Nangna saramdai matam khudingda mahausa kaubi lairembi ima nangna miyoiba khuygi sinjak oinaba haiduna thambiramlaba polamsingse ngasi aina chajaraga wakhal losing hengatjage pangal meyeng tahanbiganu haina ima mabu ningsingaga khurumjaraga nangna chaba hogani yu khara thaksiluraga imung manunggi matu masasingda marol mari iphai phaiduna hanjin hanjin ngangan banupado matu masasingnadi usatte mi amagi mapunsida mana haidoklaroi haina khanjakiba wa mana kanadasu haidoklamdana mapunsi lomkiba yawi lekai tuina koiganbi mathak thongba thongbisingda namhai tawduna nganganbi mane makuna ngangbada saurang yelangna na khunganbi mawa mapuroibana ngangbada khonjena wangna khunganbi macha masu singbu chai thangbada arak na naseganbi khonjena wangna nganganbi phanek kauna paina sekanbi machada chaiba sasinaraga praman panthai tawduna machek mayai da yeiduna sumang mangol da chatna afa saduna nganganbi asigumba makhalgi nupidi ahal lamana nungside lekai mina sutina ningdi khana chainaba thoklabasu maga mai onsinna ba hangoine